Belai kheno jungjal tai khairma sungsa angjak bukhuk okrajuk Anjali Deborma koktuma chorilam RD blockni bisingo khobjaknai Ramnagar Puranbari Kamini simi achomsa sarik jorago nobar watui bankundri kotor phaima baino bini nukhungni joto tin rok uri bagai tlangai thangka nobar baino bini nok kaisano tongmani phiakba o nobar watui baino bini nok hukno sobai klangai thangka abo hai nok khung sobai klangmani bisingtui belai kheno bini mokolni mukti klai jungjala klaikha tamni hingke nok tongmani se kaisa tabuk o nok nono sobai klai thangmani tongna bagai thaikrikha bini hapakni phaisingtui koimung yapari koktuma thumnairokni bisingtui chubachu samjakha okrajuk Anjali Deborma Bureau Report Chumui TV Mini ngai mo hake no barwati phanya nok no khung kosok ri talang mani kharma sinja boys korja omorok no tingje tamrok sana musung ro abo to sana musung je abo to ke abo tamong no samiya miya sarik ni 5টা 6টা je nobar phaimeni abo bankundri khobja gainai nok guri ri nai 3 ori ri kalangba kya 3টা nok tongo inge abo tabo miya horo thuna chana jaga kri borok kharma sinja inke aro no thula kya borok chala kya inke tini sing joto no para basi ingi sikla rok phainai te sini okra kaka songrok phainai joto no kotabo sing samungso bosu khalai tonglai ta inge tabo abono kaki bo kharba sincha kaka kerei bobo inke chira bo chukon khasuk sugya kho inge tabo sing abono sini ADC hapang government ni thani sing chubasu nangota jate borok nogono tong thangmana bagai te katal khe nogrok rena bagai government state government thani bo singlayo sini chorilam kendra chorilam block khobjago emne ke aro sini jisnu kota sarni area kalayo te emni singke sar uma sokani area kalayo jingbo no chubasu sanota mane khorni digitine chubaka janai ta bor kisa ke takhono mungkhe আর মুখ বুদ্ধ দেবরমা হামবাই ni pasal somoyo no ba phainai ani no khung tongmani khung tongmon bebang sabai tang thangba kya nogrok bibang no barwati phanyai talang thangma kya tana thangba kya koita nogrok no stong khanong ni tinta no tong thangba kya anta thuna sana se ja tar kya no bebang thangba kya di rok sung ka sungnuk phakyaro tin rok belai bufang sakaro ko se khajijang nuk sibla sa oro ikoi uri ri talang ba kya chung sa chemalia no ni no ko chemalia hanu kunau ko haboi khujoli ma tong lai su nong ni bolok rok biang sa nong ni chin bolok ko soilam bolok nong panchayat khe ramnagar ka omno to ni nang panchayat dok thang jana khe tini panchayat bondok na ka nang tabo ni nok rok ni je kisimisa sajo rok samni thani nai ang chingawati par hani habogara ro no kisa sajo na jata ang ko kurija basa bo kurui basala tongo basa asuk sugia ko jata ko ka ma hai kisa nang sorkani thani sajo na jata sajo rok nai chana ngani ni mungkhe Anjali Deborma o kamini mung rok tam kalai Ramnagar tampara Puranbari busun ward number rok sajama 2 number 2 number ward na da